Incipit lamentatio Ieremiae prophetae. Hallel. Cum oros erit sola civitas plena populorum, facta est quasi vidua domina gentium. Princeps provinciarum facta est sub tributo. Bet. Plorans ploravit in nocte, et lacrimae eius in maxillis eius. Non est qui consoletur eam ex omnibus paris eius. Omnes amici eius spreverunt eam, et facti sunt ei inimici. Gimel. Migravit Iudas propter afflictionem, et multitudinem servitutis. Habitavit inter gentes, neque invenit requiem. Omnes persecutores eius apprehenderunt eam inter angustias. Daleth. Viae Sion lugent, eo quod non sint, qui veniant ad solemnitatem. Omnes partes eius destructae, sacerdotes eius gementes, virgines eius squalidae, et ipsa praesae amaritudine. Facti sunt hostes eius in capite, inimici eius locupletatis sunt. Quia Dominus locutus est super eam, propter multitudinem iniquitatum eius. Parvuli eius ducti sunt in captivitatem ante faciem tribulantis. Ierusalem, Ierusalem, convertere ad Dominum Deum tuum. Et egressus est a filia Sion omnis decor eius. Facti sunt principes eius velut arietes, non invenientes Pasquam, et abierunt absque fortitudine. hostes, et derisuerunt Sabbatha eius. Et peccatum peccavit Ierusalem, propterea instabilis facta est. Omnes qui glorificabant eam spreverunt illam, quia viderunt ignominiam eius. Ipsa autem vehemens condesa est retrorsum. Et sales eius in pedibus eius, nec recordata est finis sui, deposita est vehementem, non habens consolatorum. Vide, Domine, afflictionem meam, quoniam erectus est inimicus. Ierusalem, Ierusalem, committereat Dominum Deum tuum. Iod. Manum suam misit hostis ad omnia desiderabilia eius, quia vidit gentes ingressas sanctuarium suum, de quibus praeceperas ne intrarent in ecclesiam tuam. Omnis populus eius gemens et quaerens panem, dederunt pretiosa quaeque protimmo ad refutillandam animam. Vide, Domine, et considera, quoniam facta sunt illis. Lamed. Vos omnes qui transitis per viam, attendite et videte, si est dolor sicut dolor meus, quoniam vindemiavit me, ut locutus est Dominus, in die irae furoris sui. in pateros urgerem. Ierusalem, Ierusalem, convertere ad Dominum